Mipum siarnak a tumpi 24. Bawipa in Israel mi pawl thluasuah pe dingah i duh ti kha Balaam in a thei zo ih curuangah a hlan bangtukin aizing hnak tla tuah dingah a feh nawn lo. Nelrawn lamah cun a hoi kir ih Israel mi pawl a hrin a hrin ciar ih an riah kha a hmu. Pathian ih Thlarau cu a hnenah a rung thleng ih profet ṭongkam in hiti in a phuang: Beor fapa Balaam ih thuphuangmi, fiangte ih a hmuh theitu pa ih ṭongkam cu, Pathian simmi a theihtu pa ih thucahmi cu ka mitmeng tahratin ka hmu. Ziangkim ti thei Pathian ih langhnak cu. Israel mi pawl ih puanthlam cu an mawi a si. A tluangtluang ih cinmi ungkung bangin tiva kiang ih hmuan pawl an bang. Bawipa ih cinmi khukthli vek, tidai kiang ih sidar thing vek an si. Vanruah cat loin an ngah ding. Tidai a ciapmi lo sungah thlaici an tuh ding. An siangpahrang cu Agag hnakin a nasa deuh, a ukmi ram cu a kau ngaingai. Pathian in Izipt ram ihsin a suahpi, an hrangah cawcang hrang bangin a ṭang. An ral pawl cu a dolh thluh, an ruh an rial dip ih an thla pawl a kiak ṭheh. Israel cu a cak zetmi kiosa bangtuk a si. A ihthat lai ahcun zohman in an ṭhang ngam lo. Israel a thluasuahtu cu thluasuah an si ve ding. Israel a camsiattu cu camsiat an si ve ding, a ti. Cutikah Balak cu a thin a heng ih a kut a tum ih Balaam hnenah, "Ka ral pawl camsiat dingah ka lo ko, asinain voi thum rori thluasuah na pek a si. Atu zamrang in na inn ah kir aw, laksawng pe dingah ka lo tiam nain Bawipa in laksawng ngah ding cu a lo kham a si," a ti. Netabik Balaam ṭongmi. Balaam in Balak hnenah, "Atu cu ka minung pawl hnenah ka kir thlang ding. Asinain ka feh hlanah hmailam caan ah Israel mi pawl in na minung pawl par ih an tuah dingmi hi ralring hnak ka lo sim cia duh a si," a ti. Cule a thok ih profet ṭongkam in hiti in a ṭong: Beor fapa Balaam ih thuphuangmi, fiangte ih a hmuh theitu pa ih ṭongkam. Pathian simmi a theihtu le a sang bik ih a ummi hnen ihsin fimnak a cotu in ka mitmeng tahratin ka hmu. Ziangkim ti thei Pathian ih langhnak cu. Hmailam tikcu caan sung khi ka hei zoh ih Israel miphun ka hei hmu a si. Cuih miphun sung ihsin arsi bangtuk ih a tleumi siangpahrang a suak ding. Dairel arsi bangin Israel miphun sungin a suak ding. Moab hotu pawl cu a vuak hai ding ih Seth mi pawl cu a vuak thlak hai ding. Edom ram ih a ral pawl cu a neh ding ih an ram cu anmah ih ta ah a cang ding. Israel cu nehtu a si ringring ding. Israel cun a ke thuai ah a pal hai ding ih a luatmi lakih netabik tiangin a that ding, a ti. Cule Balaam in langhnak a hmuhmi ah Amalek mi pawl a hmu ih hiti in a phuang: Amalek cu miphun lakah a cak bikmi a si, asinain netabik ah cun kumkhua in a hloral ta ding, a ti. Cun langhnak a hmuhmi ah cun kengmi pawl a hmu ih Balaam in hitin a ṭong lala: Atu na umnak hmun cu a him zet a si. Kam sangpi lungpi par ih vate bu vek a si. Asinain nannih khenmi pawl cu nan cem ding, nan ral Assyria in a lo kaih tikah cun, a ti. Cun Balaam in hiti in a ṭong: Saklam ih a tokhawmmi pawl hi zoso an si? Cyprus ihsin midotu pawl tangphawlaw in an ra ding. Assyria le Elba an neh ding. Asinain annih khal kumkhua in an hloral ta ding, a ti. Cule Balaam cu a tho ih a khua ah a tlung. Balak khal a tlung ve. Mipum siarnak a tumpi 24.